Selamat hari pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus madihita. Di ruas ni huria na adong di bagas joro ni Tuhata di tikion. Suang songoni ma di ruas ni huria na mangihuton ibadah marhite live streaming di bagas nabe. Ala naing pukauta ma ibadata taparade maroha dohot pikirata martangi yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuka mamasuk marende mahita sian buku ende nomor 37 ayat sada 1 ayat 3 laos jongjong mahita saluhutna. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga didok Jahoba mandok Tuhaku, hundul mahodi siamukon, pai mahubahen akamusum si dege-degean ni patmu. Marrongoman bangsom rosian lomona di ari parporangammu, marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni andos torang, rodo tuho parangammu aka nauposo. Nunga pola maruari Jahoba, jaladang tagamon sol-solanna rohana, say hodo malim rodi saleleng-lelengna, mangihuton horong ni si Melkisedek. Say patimbul madirim ale debata, tu atas ni langit hamuliaomu, tu sandok tanoon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, anak natumimbuli, naung manaik tu banua gijang, jala hundul tu siamun ni debata, say suruma tondi parbadia tu rohanami, asa ibana toktong mangajari rohanami, lehon tuhami parhalado na burju tu hatam, pargogoi manasida, asa toktong diramoti nasida, ulaon na, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk ni si bolisi. Asa tungrarat harajaumu di hasianganon, paima sude musum peak ditoru ni patmu. Saya pamonang mahami saluhutna, manaluhon dosa dohot hamatean, marhite-hiteho. Ay hodo na mangolu, dohot na manggonggomi, rab dohot amai, dohot tondi parbadia. Amen. Haleluya.
Batik ni debata dihita di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang sadarion. Ima sian Markus bin Dusada ayat 15. Ninnado nunga dapot tikina nunga songgop harajaon ni debata. Paubahamuma rohamuna jalaha porsiai hamuma barita na ulii. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Tato potima dosata nagodangi di jolo ni debata tapaunduk marohatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopana sana adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosanami, akan nahu ulah hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu, ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani i. Asima roham di hami ale di batanami, perdengan bahasa jala pariso alani anak kaholongan di roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala surumat tondi parbadia turoha nami be. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabesahat hami tu hangoluan naso rasuda. Napinar baga-bagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonot dohata ni Jehovah, unang ho mabiar, ay audo siluluhon ho. Nunga pola hujau goarmu, au napunaho. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata, epistel di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tubanua gijang sadarion. Tarsurat di Pesalmen bidu ono pulualu, mamukasian ayat walu sahatro di ayat 10 sia. Tajahama marsorin-sorin. Ale debata uju di uluhon ho bangsom. Uju mangalak kaho di bagasan halongonani. Umut talu tanoon, materi uhut akal langit maradopon debata, nang dolok sinang adui maradopon debata di Israel. Udan lomoni rohado di pangusehoko ale debata, jala di pargogoi hodo parjambaramu naheali. Martikting matuhani jadi torop situtuma aka boru-boru siboan barita nauli. Apogan ma aka raja ni aka perduaan ararangan mapos jadi boru silangan jabu marbagihon taban-taban. Molo mangulon hamu di holak-kolang ni aka parduaan marsinondag no hamu songon habong ni darapati. Nani lapis dohot perak, jala marsere na gorsing do hole nasida. Ujuju di berserak bergurun na satu dosan akar raja di si, memotar ma di atas dolok salu. Dolok ni debata do dolok basan, gok akapusu do dolok basani. Puasa saya magi buru hamu, ale aka dolok na timbo, dopak dolok sion. Na pinilit ni debata bahen inganana, sa ingana ni Jehovah doi sa leleng-lelengna. Meribu-ribu do hureta ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinai di bagasan habadiaon. Bunga manaik ho tugicam, di taban hodo namona taban, nunga maruli si lehon-lehon ho di tonga-tonga ni manusia, na aka na berbalik.
asa maringan di sini bata Jehovah. Songoni ma sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Taha tidak ko mahapor siyaw tay, songon na hina tidak ko ni hapor, dongata sa hapor siyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au por sea, idebata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit do tano. Au por sea, Yesus Kristus, anak idebata Jehovah na sasadai, imana tinumuan si Maria, nagbegabian sianton di perbadia, dorang soa bubuhan. Ido tuhata, na tumaon da mernit, di panguman ni silatus, amate tarpajal do ibana di minor silang. Natua tubanua toru, dung ditanon. Namulak mangulu di ari patoluhon, amanaik tu surgo, au hundul tu samun ni deba. Jehovah amanai pargogo naso fatu dosani. Isima ibana pa imamu sogo tu tanoon. Manguhumi au por seadit kondi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akan na badia dot dia setani dos dot dia tain na mandog tabegi ma marende kor ina kamis.
songon sunggul-sunggul di hita di tikion, parjolo, dung sidung jamita, papungu pelea tujolo do hita, baen naporlu tuhuriata, dohot ulaon hatopan. Paduahon, di hari pesta parningotan hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, di patupa huriata do ibadah botari, bahasa Indonesia. Masuk pukul 5.30 botari. Songonima sunggul-sunggul di hita. Tabegema ende puji-pujian sian solis, Damayanti Boro Lumba Tobing. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa, seperti gelombang samudra takkan pernah berhenti Kau mengasihi. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang maut, demikian dalam Kau tebus hidupku. Sinarnya cintamu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa, seperti gelombang samudra takkan pernah berhenti Kau mengasihiku. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang maut, demikian dalam Kau tebus hidupku. Memancarkan sinarnya cinta-Mu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu Tuhan. Kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti
memancarkan sinarnya cintamu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Terima kasih atas cinta-Mu. Terima kasih Tuhan atas Tau dutima acarata marende mahita sian buku ende nomor 522 ayat sada dohot namangihut huhut tapasahat ma peleatta pelean sada A sada B di bagasan lasni roha. Adong
Dameni debatana sumurung sian saluhur roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta tabigima hatani debata di pesta perningotan hananae ni Tuhan Yesus sadarion natar surat cian buku ulaune apostel biddu sada mamuka sian ayat onom sahatu ayat 10 sada songonoma tersurat disi. Las disukun akana pungui ma ibana akanin nama. Pajong-jongomu ma sonari ale Tuhan harajaoni di Israel. Ale ini nama madok nasida. Dangro dihamui. Uboto taon na manang obasna. Nabi Nuhul ni amai guru di wasona saping. Aleja lomuna do hagugun nito di porbadia na songgop tuhamu. Gabe si tidangikku mahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi didok songoni tarhisat ma ibana di panoti nasida dungi di hulipi opunima ibana sian jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tugicang nunga jongjong di lapung nasida dua halak parulos namar linang-linang akan amat dok. Oh hamu halak Galilea, masai jongjok kamu mamereng dopa gijang. Anggo Jesusi, na terhisat sian labung muna tu banua gijangi, narodo ibana sogot. Songon nani ida muna ibana lao dopak gicangi. Ido sahatna. Selamat pesta parningotan hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus matuhita saluhutna. Selamat hari pesta. Tuhita hurianat tuata namar pesta sadarion dohot hamu amanami inanami rodi sude na mengikuti ibadah secara live streaming di Inganat Tabe macai takasto di hatahon hatani debata taringot barita hananae ni Tuhatta Yesus tubanua gicang. Tongon di peristiwa hananae ni Tuhatta Yesus tu banua gicang
marpungu do akka sisianne. Jala ditiki marpungu nasida, adong do siat tonga-tonga ni akka sisianne manukun Tuhan Yesus. Nama dok atik naing pajongjongon no Tuhan harajoni di Israel. Alai macai takas do di alusi Tuhan Yesus akasisianne nama dok di ayat itu dang roi dihamu uboto tanna manang obas nape namiduhul amai dui saguru wasona sabing dui lapatanna tutulus doho haroroni harajaon ni debata nausangapi saguru huaso ni Tuhan nido dak pola iko margecang-gecang di patorang Tuhan ta Yesus tu akka sia-sianne taringot hapa patar harajaon ni debata nausangapi. Memang songon nahya nak kita bege di liturgis tei nunga tung leleng si Yohanes Padidi majami tahun di Markus sada ayat 5 supaya seluruh umat bertobat asa sude manol soli dirina. Semua umat harus bermetanoia supaya sebab Injil sudah nyata dan kerajaan Allah sudah dekat. Yesus menjelaskan dengan terang terhadap pengikut-pengikutnya bahwa perwujudan kerajaan Allah itu adalah wewenang Allah Bapa di surga. Itu adalah kuasanya semata. Soal perwujudan kapan waktunya, kapan kedatangannya, unak pola lo jahita mamikiri. Alai Yohanes Padidi madok paubahamu marohamu nunga jonok harajaon di debata narikot dihita imana paubahon diri nama nol soli diri nama nol soli dosa asa tapaholang mangulahot dosa di parmuluata. Ido naing parjolo gabe silua di pesta parningotan hananai ni Tuhan ta Yesus di Sadarion. Senantiasa kita selaku umat dan pengikut Kristus harus terus menerus bertobat, harus terus menerus menyerahkan hidup diperbaharui oleh Roh Kudus. Pengikut Kristus akan diberikan Tuhan kuasa Roh Kudus supaya memberitakan Injil. Itu pesan yang kedua. Ayat 8 aijalo muda dohaku goni toti porbadia na songgop Tuhamu gabe si titangikku mahamu. Tetapi kamu akan menerima kuasa Roh Kudus turun ke atasmu dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea, Samaria sampai ke ujung bumi. Itulah peran Roh Kudus dalam kehidupan gereja, dalam kehidupan orang percaya, dalam kehidupan setiap pengikut Kristus. Roh Kudus menguatkan kita, Roh Kudus menugaskan kita, Roh
Kudus memberikan kita kuasa supaya kita ikut berperan untuk memberitakan firman-Nya. Lapatan nahwason itu diperbadi adona tuk mangalehon tuhita gogo. Natuk mangalehon tuhita bisuk. Natuk mangalehon tuhita kemampuan. Asa tapak ke talenta manang dia main na boy ulahonota asa parsidohot kita laho marbarita nauli tu keluargata tu tetanggata tu akasi solhota tu masyarakat dohot bangsoto. Memang molo tak sadari keterbatasan ta. Wah mabahenokku Tuhan, bui para romo au gabe ula-ulam na met-met ulaho mamaritahon barita nauli. Dan bui terpikiran kita alai manang nasongo dia be keterbatasan hagaleota bui dohita dipakai Tuhan nih lao parsidohot pararan harajonna mingot do di tahun 20 saat 20 itu saya gudang dobe marsikola tu sekolah tinggi teologi HKBP Pematang Siantar non Batak. Aronggo piga-piga alumni ni sekolai gabe pandita di gereja-gereja tetangga kita HKBP non Batak. Bahkan na parpudion arongdo sian Papua, arongdo sian Filipin, sahala main lagi membuat program S2 teologi. Alai nahudo otek tahun 85 adong ma sahala anggiko nalahir di kota Belawan. Lahir sian keluarga natoras bawa doho buru beragama Buddha. Usukun matakas puasa gabesi utok Kristus songo dia ma ceritana songo dia ma baritana baguang nikuma jepek do alusna amam inam ahame ya dong do tetangga nami parhalado ni huria ganu bulan sedilehot do tuau renungan harian nasian BPK Gunung Mulia Holandi duilean. Dek, baca ini mungkin ada manfaat. Holandi do dalan dipakai sahala parhalado ni huria marbarita nauli. Los ido mabahen au tergugah gabe sekolah patita ini. Ala ni malona, ala bisuk ibana, di parsikolahon gereja tu ibana membuat S2 tu London. Dungi selesai S2 sekolah ma ibana muse di Amerika membuat S2. Nuaing mengulang manasida di lembaga Alkitab HKB Jalan Salemba. Buido taju sada tiki
asa bersaksi nasida umalo do nasida marhata bata sianau ala guru si Mamora museyalap luar biasa dan ala ikon paru laun na balga dan olan marhite papahenan na luar biasa parhitean dipakai Tuhani boy do marhite ulon na met tabba bilangannya kana porsean dan hola tabba bilangannya ka porsean alai boy la tabbai dipakai Tuhani gabe ula-ula na met secara estafet gabe parbarita nauli yang sangat luar biasa. Tapakke mapartikian ni amang inang. Sudah dohi tadi lehon Tuhan ni kairos. Partikian na lehet. Asa parsidohot hita marhite ragam na bui ta ulahon. Gabe parsidohot margarita nauli. 3 minggu na salpu adong huakku pisada duli-duli ia laman garejon. Matok emang. Aku terus baca renungan yang aman share di grup WIC. Setiap pagi aku baca dan aku share lagi ke teman kantorku. Aku bagikan lagi ke keluargaku. Aku teruskan lagi. Aku forward lagi. Bah, itu teknikku. Boy dodang malohita manulison hatani Tuhan doh hatorangan na. Aleholan taturuson nata jahai tuakadu ngata. Nunga marlapatan. Dungi tergugah mau madok tu sekretariat nih huriata inang hartati niku. Sejak April saya sudah menulis renungan setiap pagi. Dan saya 4 tahun lagi akan pensiun. Moga-moga pensiun dari HKBP Sudirman. Tolong dibuat satu file semua renungan saya. Ati adongan non tersunggul rohana, dicetak di buku, ibagi tu sudir ruas buku, dung pensiun nawaniku. Denggat do dia lusi, ia mangin. Boido marhite akajamita na pinapungu nihita, nahiata bigi, buhidu igabe dalatta marbarita nauli dang apalah hita nama nuraton renungan ni alai molununga berbentuk buku dia nak pemarujung ngulu namo dingi parbarita nauli ale yang go buki ratusan bahkan ribuan tahun akan berbicara di Toba Tapanuli Utara tahun 70 olah 2 do di Goari Opui di HKBP. Naparjolo eforus selalu di Jo Opui. Ale adong sadanai. Ima pareses toba. Olan ido dalam sejarah HKBP nahya dijo opui ima paresa sirelus 5 juta. 3 tahun nasalpu usurat todei di buku yang dicetak BPK Gunung Mulia. Proses sirelus pendidik, motivator, dan misionar di tanah Batak. Gudang dodang apalah sekolah tibo
Kurang do hita Batak sangat-sangat potensial. Ala pakobasyon na macay burju tulus salah tarparita dan holan di sadaluan alay pabahenan ni dihanguluhon torok masyarakat Batak. Bohamah hita di partikian sinuay tong nian tubuh generasi-generasi penerus, generasi-generasi muda Batak yang juga terampil dalam talenta-talenta yang dia miliki, dan melalui talenta itu dia ikut berperan memberitakan firman Tuhan. Nah perpudi taringot doau sudah dorahita macaha taringot kapal mewah Titanic. Nah berlayar sian Inggris menuju New York, akhirnya tenggelam di Samudra Atlantik 15 April 1912, menewaskan 1.600 penumpang. Bu Idu Tajaha di searching di Google. Ujahama adong do peluang partikian Tuhan kasih kairos sebenarnya. Tidak akan terjadi peristiwa yang mengenaskan itu menewaskan 1.600 penumpang. Kalau manusia memanfaatkan kairos dari Tuhan. Kalau manusia peduli dan jeli memanfaatkan waktu nani lehon di Tuhan itu hita. Buido dao holang siak kita. Aka naso tasakapi. Ia mai molo tajaha di henpotai peristiwa tenggelamnya kapal mewah itu tahun 1912. Sebenarnya 30 menit sebelum kapal itu menabrak gunung es sudah ada buah-buah, sudah ada telepon dari Shah Bandar Inggris mengingatkan kapten kapal bahwa beberapa puluh mil di depan kapal itu ada gunung es. Alai manang ni alani terpodo manang modo odok do. Aka petugas dongan ni kapten kapali. Saya makulingi handphone telepon berdering ena julu yang kalau betong budi. Bolo sangat itu puluhan kali dihubungi pengoton sian Shah Bandar sahat tu. Sado makuling do telefoni di ruangan kapten alai dan adong mengangkat. Ujungnya terjadi mah kapal menabrak gunung es. Siapa yang mau kita salahkan? Itu sejarah kelam dalam pelayaran dunia. Tapi dalam sejarah kelam itu kita harus belajar. Setiap manusia tidak memanfaatkan kairos dari Tuhan, peluang partikian nawadenggan nisiat Tuhan dalam mangulahon nadenggan dalam ta lau pararat barita nauli dalam ta marsitutu asa lam tu denggan pardalanan mingoluta bencana akan jauh. Tetapi pada saat manusia abai, pada saat kita lalai, pada saat kita alfa
Alfa untuk melakukan, memakai kairos, kesempatan yang dari Tuhan itu. Disitulah bencana, disitulah peristiwa yang tidak diinginkan bisa terjadi. Bican sehat hita aman inang, unang lupa periksa kesehatan. Ate general check up. Amin. Ai molo marsahid duhita. Molo hurang dohai pasotta. Molo lupa hita nungai doa ka para medis. Ibu datang ya, bapak datang ya tanggal sekian, periksa lagi. Allah, mau sholat natusi mulu nita do. Kita juga adalah orang-orang yang abai, orang-orang yang lupa memakai kairos dari Tuhan. Jangan sampai sakit baru periksa ke rumah sakit. Sebelum sakit deteksi dulu. Apakah ada gangguan kesehatan kita secara dini? Nyan anggo umuri Tuhan do upotosa dakta buhoto. Adong dong aku petita umurna posodo pe sangado pe wajari distite dikimar jamita tinggang lewat. Dan adong sahitna. Alai ima pacuan di Tuhan. Tetapi firman Tuhan berkata, jangan pernah abai memakai kairos dari Tuhan. Jangan pernah alpa dan lupa memanfaatkan waktu yang Tuhan berikan untuk sesuatu pekerjaan yang baik bagi kesehatan kita, baik untuk keluarga kita, baik untuk semua kita. Cara-cara seperti itulah bisa dipakai Tuhan. Kita ikut serta memberitakan firman-Nya. Jalom munado todi hagogon siat todi perbadiana songgop Tuhamu. Gabe sitidangi kumahamu. Tetapi kamu akan menerima kuasa Roh Kudus turut atasmu dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea, Samaria sampai ke ujung bumi. Tugas kita, mari kita manfaatkan kairos, partikian nani lehon ni Tuhan ni sude mahita, marhite ragam talenta, marhite ragam ulaon naboi taulahon, parhitean ni debata, mamakke hita marbarita nauli, dangadong namadok, dangadong nahuboto Tuhan. Gabi dalanmu la pakyom wow marbarita doli. Semua cara, semua talenta, semua ulaun manang ahape songo dia pemet-metna. Boy doi dipakai Tuhan ni gabe panodang jala sirahita. Disadok parngoluata. Amin martang yang mahita moliate ale Tuhan. Marhite hatam dipengot hodo hami di parningotan hananai ni Tuhan Yesus sadarion asa parsidohot hami pararat hatam pararat baritam tusadok portipion. Tong asima roham Tuhan lehon matuhami gogo hahipaso doho bisuk anggiat di partikian nani lehomi Tuhan doho marhite ragam dalan doho ulaon nabui patupon nami gabe para romu hami parsidohot marbarita nauli di keluarga si solhot masyarakat doho bangso nami. Ale Tuhan para si rohana sumurung mau lihat jala pujon nami mahoro di saleleng ni leleng na alahot jana manok tong do asini roham mandongani jala marmudu-mudu ngulu nami nang keluarga nami
tutu olo leba, jala lupa mi mamake partikian nani lehon mi Tuhan. Moliate ma ala dipakulingi hatam ami di pesta parningotan. Hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Dipargugoi tot diperbadia mi dohami. Diparbisuhi dohami. Maragam dalan Tuhan nabui pakyon nami parsidohot mangulahon ulang baritan uli atau ngasih maroham Tuhan ramoti jala pasu-pasu masa luhur ruas ni huriamon parhalado ni huriamon nang loas di taluhon akaparukilon doh ragam nyaka holso di parnguluan siganduk ari alai asima roham padirga ma simat jujung nami roha nami doho haporsion nami tuho imatadda naung dohot hami macalo si lehon-lehon nasumurungi toti purbadia pasu-pasu nang sudi akayanakon ni huriamon Tuhan lehon hai pasot dohot bisuk dia kapar sikolan nabe dia kapar karejoan na pakai nasida gabe sira jala panotan asama noktong nasida mardalan di dalan lomo ni roham marhitei Tuhan buido pararomu pangalaho parulaon nadenggan dalan marbaritan auli tuhu maliak kami atong salut nama pangidoan tangiang pujian elek nami hupasahat hami tuho holat di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Arede mahita siabuked de 837 hutma tapasahat peleta tujolo hapurluan puria dohot ulon hatopat.
Datangnya koma beleata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggat dohok nasa uli basa namoritus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasia kami pilihan non pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite totim. Asal hutat dahami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mulia te tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang na hudul di siamun di debata. Hasang apo doho hamulia madihoro di saleleng-leleng na. Namarlas ni roha dohami nuaeng ala nong monang ho. Jala dipabakit debataho gabe raja di atas saluhut. Alai gabe tumibo hosian sasude jala maruli goar. Asal lopit saluhut ulu nitot laho marsopa tuho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan mau liate marohanami tuho alau nong dikap hodalan tu banua gijang gabe situa ni malim ho namangudihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringanat dope di hasianganon wai mamarpungu hami tu labungmu saya pasau ma bagam tuaka napur sia leo tunasida sahala dohot hagogo on nabat wagicang asa marsangap guarmu di portibion saya ajari ma akka partohonan di huriam asa hobar tulomo ni roham akka aturan pamisangot dohot panugunuguon nania turhon ni huriam seigom-gomi jala paretai mahuriam di tanobata salam rarat jala monang huriam lehon habis taran nasian benua gijang tuaka itu nami tuaka padita guru doho tuaka situa salam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajomu di bagasar rohanami asa marhiras ni roha hami mangului dohot manguhut toko pahok marohanami tuho asa huhat didakok kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sepeyan mahatam dohot dame di huriam aso hingot hami dada hasiangan non inganan nami alai di banua gijang di lapung mido seramoti ma namang gom-gomi hami doho raja doho suruan nabi nabakitna liang tunasida habis taran sian banua gijang doho uduk ni roha asa doho nasida mangului paretam pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen. Seho madongan nasida Jepang marpungu di gereja di persikulan nang pe di bagas nabi. Sai lamlok kangi sian hami dosa. Dohot sude napasoratot kami di hasiangan. Asalam malungun hami pemahon haroroh mangalap hami tulabungmu ni amai. Amin ali amanamina di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajamu. Sai sak malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sai sama dosa nami sopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasar homadamena tutoti. Yo, selamat hari naik nang. Yo, selamat hari naik nang ya. Ya, selamat hari naik ya. Selamat hari naik ya. Selamat ya. Selamat hari kenaikan. Hari naik. Yo. Selamat hari naik nang dah. Olok. Iya. Naik nang. Selamat hari naik ya. Selamat hari naik. Selamat hari naik amang dah. Ya. Selamat hari naik amang. Yo. Selamat hari naik nang. Ya. Selamat hari naik nang. Selamat hari naik. Dah. Semangat dah. Nangit. Yo. Selamat hari naik ya. Yo, selamat hari naik, nah, selamat hari naik ya. Yo.